Helikunstinäitus on üsna niisugune haruldane nähtus, et ja mõnes mõttes nagu alahinnatud meedium või, et mulle tundub, et heli puhul just see vahetus on see, mis loob nagu selliseid põnevaid kvaliteete või uusi kvaliteete, et kuna kuulamine on võib-olla ka selline passiivne tegevus, siis esiteks näitus külastaja ei pea kuigi palju pingutama selleks, et sellest kõigest osa saada ja selle kõige tõlgendusruum on hästi lai, kuna nagu heli taju on hästi subjektiivne, et siin ei ole selliseid konkreetseid mustvalgeid selgeid piire, et siin on võimalus nagu ise avastada ja ise see tähendus luua, et see vist see tõlgendusruumi avarus ongi vist, mis mind heli kunsti juures kõige rohkem paelub ja siis see vahetus. Näituse pealkiri mööda rääkimised on mulle endale tundub, et see on mingisugune mudel nagu praegusest maailmast, kus korraga on hästi palju paralleelseid sõnumeid õhus, aga kuulajaid on vähem kui rääkijaid. Et siis see korraks nagu võimendab selle siin galeriikeskkonnas ja nii-öelda mudeldab selle olukorra. Ehk siis selle näituse toimimispõhimõte on selline, et siin on 13 erinevat kõlarit. Igast kõlarist tuleb ühe kunstniku siis helikompositsioon ja erinevad helikompositsioonid ei ole omavahel sünkroniseeritud. Et erinevad kompositsioonid siis kõlavad niimoodi nagu generatiivselt, et toimivad sellised mittesünkroonsed sekkumised. Noh, kui seda veel lihtsustada, siis võiks öelda, et siin on ruum on täidetud inimestega, kes igaüks pobiseb nurgas oma lugu siis või räägib oma sõnumist, aga dialoogi ei teki. Et need dialoogid, mis tekivad, on võimalikult ainult nii-öelda siis näituse külastaja peas või siis need on juhuslikud. Noh, seda praegust poliitilist olukorda vaadates tundub see eriti oluline, et me suudaks nagu luua rohkem dialoge ja et need paralleelsed monoloogid kuidagi hakkaks omavahel suhestuma. See füüsiline ruum sellise helikunsti näituse puhul vist loob võimaluse esiteks interaktiivsuseks, et külastaja saab liikuda erinevate ruumide vahel, kuulata, keskenduda ühele kõlarile rohkem, teisele kõlarile rohkem ja siin on selline huvitav nüans ka, mida võib-olla nagu, noh, ütleme siis mingisuguses digikeskkonnas ei saaks nagu tekida, on see, et nende siis mittesünkroonsete sekkumiste või nende kooskõlade või lahkõlade nagu see kuuldavus ja arusaadus sõltub palju sellest, kus kohas külastaja ruumis paikneb ja millele ta nagu mõnes mõttes nagu keskendub. Et selleks on vaja füüsilist ruumi ja ma arvan, et miks see võiks olla just galeriikeskkond, siis ma arvan, et see on kunst, et see kuulub galeriisse. Ma kuraatorina ei tahtnud ei kunstnike ega ka tegelikult näituse külastajat nagu väga jõuliselt mingis suunas sundida. Et seda tähendust lõid kõik autorid ise ja ma väga põhjalikult neile ei selgitanud seda lõplikku toimemehanismi, et nii vähe kui võimalik, nii palju kui peab. Ehk siis tegelikult see kõigi jaoks, kaasavatud minu kui kuraatori jaoks, on see eksperiment. Ja kuna need helid nii-öelda käivituvad juhuslikult, siis see, mida siin igal hetkel kuulda saab, on mõnes mõttes kordumatu. Ja et siin ei ole sellist kontrollitud kompositsiooni ja ütleme, et sarnaseid teoseid mingisuguses füüsilises meedias või on väga raske luua. Et see on selle helikunsti nagu üks huvitavaid, või selle näitus üks huvitavaid, üks nüansse.
see tähendus ongi nagu ise, iga külastaja enda luua, et nagu ma mainisin enne, siis meedium on väga nagu subjektiivne ja väga nagu avarad siukse tõlgendusruumi loob see näitus, et siis siit kindlasti ei tule nagu üheseid reaktsioone. Et kindlasti võib see tunduda mingil hetkel mürana, mis siin toimub, siis siin võib juhtuda väga ilusaid, vaikseid ja isegi musikaalseid hetki, mida on lihtne vastu võtta. Aga selle terviku tähendus jääb siis iga külastaja enda nagu oma vastutus.